El nuevo presidente de Polonia, Karol Nawrocki, llegará a Berlín el martes para una visita oficial, y tiene la intención de plantear la cuestión de las reparaciones por los daños causados durante la Segunda Guerra Mundial. Alemania rechaza categóricamente esta demanda, y, en lugar de una compensación económica, propone ampliar la cooperación militar y económica en el ámbito de la seguridad. El comisionado del gobierno federal para Polonia, Knut Abraham, afirmó: "La cuestión de las reparaciones está cerrada legalmente". En lugar de pagos, dijo: "Alemania está dispuesta a ofrecer una forma moderna de responsabilidad. Apoyo a Polonia en los ámbitos militar y financiero".